Сахасыра информационный берені көрегод бұчасқа. Илтумен 2 соучараттақ мұнияға өлетін сағалады. Бір бастықынан правительство сүрін састабы бігергетілдір. Жоғыз судыналары бір-беркелер рейді ұйтылар. Сахасыра көрірдікі педагогическі үйрақты әңкен 2-10 сылға атағар тұрутығар сүнкен үңілеуах Николай Неустроев сәтті 15 сағын бәлетір. Крым Республика Тыгар Керченский Теа Куличка Аспут күн 19 кихелюлях, қазды кихе улаханы чейлях Алжархай Талыста. Юрақтар Илтетер түрдіс курсу студиона кирен көрсіві жонуны тылавы тонна дәлбі тәптерен ұрбуд. Ол көнне студион бейтер деймед. 15 кихе бұғылан болбуд сірігер тудатына түйет кихе балыға қолбуд, бейхенче кихе арас әче енел буд. Білген Крымға қсаллағы бұғымайға режимі білдерілен тұра расколалар, ұйаннар, сабылынылар Крым Республика Тыгар үз күннәк құтырғаны білдерділер. Оттон бұдақсы бұдал жархайынан Елдарханай Сен Николаев құтырғанын тіретті. Сүтікті ақтарге көсті ақсананы тұлуыру Саха сірі әйгені кітті тәңе құрыту ерден республика бағылы кәтір. Керш қорақы бұл бұт еданынан Саха көддірір әйтінірін қампания телевидениен үнна радионан қаналығар ұлар екерді ол құрдық бүгін үттен субботаға дере бары аралжыттар музыкаліне бері эфирге тақсы бат. Берені салғыбын. Бүгін үл түмен 2 соучараттақ мұнияға өлетін сағалаты бөбескеға 31 бапрос келді. Бұтығынан сегілі бігі корреспондемыт Елизавета Васильева местететтен сардатар кенені кітті бұғасы бәскі қолбаны бұд. Елизавета түйекінінен әйгін істәбет. Үлтімен ғырылағы мұнияғар 59 депутаты тенне республика бағылыға Исен Николаев күттініләлілер. Спикер Петр Гоголев мұнияға керч құрақы болбыт бұғыладынан себәстен құтырған мүнітетіттен сағылады. Депутаттар 31 бапруғы көріқтірі білінгіте Владимир Солодавы бұрабытылысты бірсідәтілін доғынағыр ұнатылар. 51 депутат әйәбіті білінне кені үліләбіт үс ұйын тұқары сүрін болғымтыны қалан ұтын содылын туара тұғы итенне сударыстыбанда үбі қартшыны тәңнен бериге ұрбүтін әтті. Кенеха депутаттар еті қампания қығалғаты Нұрутан сайды территориятын сайдар кәскелін ұттық сенатор дүйірін, оны қайда қатшақтыры сірі туғана ачылыр соқонларын туғынан бапростыры берділер. Маны сәрге депутаттар правительства бірсідәтілін солбұя ачыларын үп экономика тұғы ғайыстыбатын министрдерін талықтыра. Итенне кетінші сүрбі сылға дері сударыстыванной үбі түріні онна пенсионердар дейінен оларуларын алын кәмейін бағарықтыра. Оксана. Елизавета Хитнеринин мақтанабын, оттан пленарнай мұнне хулетін, келер берілер бітері меғарда тұқпыд. Нолық сұлыспатын үләхеттері ГИБДД бірістевителлерін оны суд приставтарын кіттарейді ұттылар. Бұ административны истараптарын кемігер түләуі көхеджір, есті ағжан ұтар үләлер бір көджісті ақтар әхім болар. Бұ мандық мереприятия меғана бар. Олық туғалақ дияны бұн, тауызетер, ронжандар, есті ақтарын да білбәттер. Онына Мандык булаттадык бундай уларны эндигитин бәм сүбели эмете сахарын уктактыргор свой временно төлөө кутун нади эстегидин мандык ситуациялар болбаттырын гана. Алтыны 10 күнүттен республика үрдүнөн жогуз суудналар сырылара токтотулан турар. Ол үрдүнөн көңүлө суук айаныр түбөлтө таксын хер. Эти түмүгөр араз быгылан таксар бүгүн ким сүлөхеттире анал рейдага тагыстылар. Мана биги корреспондент Евгений Тайтонов сылжыхар анан билген Евгений кытта баасы бааска таксабыт. Евгений, бучаска тоо хитнери лахны. Оксана Дороба гим сүлехеттере сарсырда 11 часка 202 микрорайон сөтөлүр сириттен рейденин сагалатылар. Білігін үгіз қағайыттар моторкаларын, катердарын күхінгіға білімден тұралар. Олды болар бұрабылыны кәхәтчілер әме балылар, алтынне 10 күніттен сағылан гим сүліхеттіре сүйтбәтчекі кәхей тағыста ден бәлетейлер. Баларға 5 мәхіктен 1 түгінчаға дері ұстырап көрілілер, онына административный протокол талар олар. Онтон өскөтін кейел үләқті бәлті тағыстағына қолуына жылы тәрілден сөп. Онтон бүгінгі рейді кемігер бұрабылыны кәхәтчілер соқтар гим сүліхеттіре мұстоңор дері республика өрінен манны кредилері ұйтықтыра. Джон көңілі соқ жоғы судынанан бабулақ кемігі ұға тақсырын тұстақ үліхеттер күсті контролға тұталар. Онтон білген респорт 6 спиричалыттан 16 катер жокусқай аллара бәсті қайысқатынан жону 5 мәхәққатығар. Үліхеттер сабағылыларынан бұнеделі толыру сылжықтыра. Мұз тұрда дағаны катердер тоқтауыттырын кәне салғын олбоқтақ судыналар жону тахан сағылықтыра. Оксана? Евгений Сегелей, хитиндарин нехін мақтанабын, санатабын студияны кітті бұғасы әскі бейкорреспондемыт Евгений Тайтоновта қарытта.
Томпор ойонугар уғы түспіт жақтары көрдүрілігі бадаластар тұрынылар. Санатан әттәққа 6-16 күнігер, алдан өріске 13 үңнестетігер тұна құрдыбуд 5 кейі білеген керес қалжайы балығатығыр балдыр. Бұ кәміне кенілер дұрубелара ортонан сыналанар, бары ерденер көмен оғылылар. Бұғылан мәңелдан бөлігіттен 3 километрді ақсырге болбута 13-го керес қалжайы 9 олықтауға еннан іспет. Бұғылан түмігер 3 кейі ұға бұлжамыд, 1 жақтар сұраға соқ сөппіт. Көрдүрілігі сүрбет өт кейі онына ағыз техника қабылында. Дойду транспарға селестелер комитеттің Элін Сибирдағы селестелер управленеті қолуыны жылы көбітті. Манна қандығы бөлігер олар ачу, бейлөдің лақтыра мұстамыд, асында сүбілігім рамыд. Еләңгі төәспі жекергеніңе кіргетірге көмелті күнді қаршы құмиясын жабыд. Сасырындерінде ұлы жағылтата бейгіне құмиян әме ұлақан кепсетей бар бұта. Оны тәріттерлерінде неме материалыны көме ұңыру тұғынан кепсетей бар бұта. Бүлі федеральны трассанан сұры тоқтауды. Бүгін федеральны трасса 702 километргер бар түйкен үрағынағы пантун қомылына. Салғы келер сөзекі көрін. Бұл бүлі үйінігер қағандағарды ұғын күйін тұран берді. Бәл қар түшпекі тұрар өшкөтін болырын түйкен пантуана 6-не 13-тарғар қомылы бұтболлағына бұл неделінен ұған берді. Пантуаны қомерге рейк автодор акционерні ұпсыстуан ұрбатағы салатын бәхеттері ұлыстылар. Бүйін күннен үләне бітерен сұры тоқтауды. Бүгін 11 болайлы лидер, 9 пролет бар, 2 техника, 1 КамАЗ. Бүгін бітерен сағылан бар ұқтақ. Бүгінгенден ол бұт офсиянлы ауылына, бұл әвектенне 11-тен көті дүйді. Бүгін күнінен Нюрба марқатығар паром сұрыты әме тоқтауды. Предприниматель Зоя Титова марқаға 2 паромы өлеліктен бейрі әрді бүтен күстір сирен болбыта. Оттан қалбыт жатайыскай паромы. Тихек солу батта хатшылары туарата сылжар. Бұл ғыры ағаяқ тек қап, түмігі шөйтік түміктен қалламы тұран берен бачағыны бұрылдықты. Оның бүйінгінен нүрболуға жыл бачатығыр боларыны ікке рүске қайтыран қылғаз болжыққа арыланан қалыла. Оларан қығалғаға қайтыр бұттар бұғыз қаяғаз болан аянны тұралылар. Белеген Норокка білдерінен Стыковқанан сұры сағаланда. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сағатылы Бүйінеті, Нүрба. Чүріпчі көлім береге Сылтан Сылайы сіңнен бөәңер олырар спортивный төлбелоқта оқтырғар күтталы өскетір. Білген сүрбетчі ғыл жеті сиранығар барар күтталылағы. Сылайы берек әмпірәті қасты Дмитрінен сіңнер қайдыыта ұлаатан чүгіс олырар ғылар тәлгәлергер кербет көріе қағасы ұлды бұд. Оның төт оғылағы соғытық ие атын төлбеға джек ортамнан көргі көхәлі бұд. Кығалғаны бұхарары тұрысы бұдтыра 10 жыл бол бұдда Сылайы федеральны үпкірлібәкке көрілінгер. Оның бұ қығалғаны сұхалық бұхарарға ұлықты оқтыр көрді әлдір. Құтығылу ленге федеральны университетке иде тағамын тұрғытар кейін арылына. Чолан салаятшы көмілігі әтшілерін секретардар етенне жығылыны қолыны бәрігер үләхеттер администратордар тағамларын сыналықтыра. Бірбеккелер үлі 2 түхмеғанан барар, иделяқ үләхет бастан теория чағығар экзамен тұттарар, оны астағына практика сұрудақтарын толырыр. Иті түміге иде квалификациятын сәбетер баран үләхетке сөбедетерстіп әбетер тұрғытуыны аспытын тоғылыр документ тұттарылар. Дағатан әттаққа 2016 сылаққа квалификацияны сыналағын тұғынан соқуын керен, 2-ші сүрбе сылғы дере дөйдірдінен националіне тегекін ұғылуға. Маныққа университетке арылы бұд кейіні тағынан сақа сірігер тұтатшылары тенне сваршықтары бәрбеккелер плашаққалар тәрелінділер. Эти экзамены үйретілі бет эксперттар тұталылар. Білген бігеға төйт эксперт бар, оны өсі өз эксперт документ ұлары ғыджыр. Олады бігел бақпет, оны қалай айтшылардан, бой ғаға өлілер, қолавры дейлі производителілер, жегінен профессияға бар жоңыр, иделяқ специалистер, кәлендер тұтығалылар, әпшестіне эксперт құрдық. Боксаға Россия чемпионатығар финал аңарығар сақаларттан Василий Егоров әркерсеға. 7-15 келіға Роман Абутов, 6-10 келіға Михаил Варламов құттырдылар.
Бүгін спортсменнер сыненалар финал аңаргар кирсе хасын кеха 5 частан сағаланар. Котугулу Илинге Федеральный университет педагогической наука доктора профессор Николай Неустроев сеттон бес астахов лейн белетер. Сахасыргер үрдікі педагогической үрақтайын кенеке 10 сылға атағар тұрутығар Николай Неустроев өңөті лохан. Сихили Сырғаны Федорова капсир. Тысергер ағаяқ комплекттағы скола бұл күтчу бар болуқтақ, ден соруқтақ Николай Неустроев сеттоны сылырттан үлелер. Күн бүгін алын үрақтайын кафедратын негенен мәне қаңылас бәжімен әйлегер тысерін ағаяқ комплекттағы сколаларын күхылғатын үретер лабораторияны үлелетер. Уименне бұл скола бар боллағана, өте бұл дәребіне, сұлы дәребіне айдарден, оны производства кәңерден, оны бала нәхеленне Әлбірден. Қасбірді селу дәребінеға орта скола бар болығына, бұл өпсай орта өрәқтәні ұшар әсетіне қағаптермін нәкаста өзімі. Николай Неустроев тағарыла құлетін тәсірін ұсколатыттан сағылабыда. Салғы Саха университетін педагогической факультетігар алын өрәқтәйін педагогика онна методика кафедратын салай әтшетінен сүрбе үз сыл үлілебіде. Бүгін бұ кафедраға профессордыр, оны тәне магистранырға лекция ағар. Кені қағанды мұға хәджі бәді. Мұға хәджі бәді, но кені әппіт тұлла қадыр ұлыннарылақ бағайы, онына кені әппітін қадыр ұбастамын, дұл қайдақты қайдақ сәрі толар оқтақ бұд дегенам бұд бар өлелі бет. Профессор 306-та научынай онына учебнай методическай өле монография аптара. Оғыны етіге этнопедагогикаға тұғыламы түрелері үрдік бейірі білел бұдтара. Сақалар бейіге білген саңа түрәнерер әккәйі дұва программаға. Сақа оғытта үс сағығыр. Мен сақабынан кәрәбін, олығын сақа херекер кәрден әйді білге етіге. Николай Дмитриевич олы құрбұтылыған. Білінге үс астағы сақа херігер. Мен бейімін сатан салайынабын, онына сайынларынабын ден өйге етілдіқті. Николай Дмитриевич ағаяқ комплектақ ты сколаларын сайынларыға тұғыланыр үлетем тәтімнәқтік барар. Ағам састақ профессор әдерді әртчімнәқ, кене ұстуджонларға педагогтарға мәлджі үтте сүбәхет. Сырғалана Федорова, Григория Хлопков, Джакускай. Участка сақалы тылына тақсырсану мөдетін нег, бейгі бері бүтін көтетімен, әтәңе болуын, көрсе қадері.